Buddhaṃ pūjemi. ဩတိဃာ ဂုဏ်ဆောင် 9 ပါး พระเป็นเจ้า မြတ်၌ ဒုက္ခကို ย่อม ကူး ဝေါ် စေလ ပၢင်းတၢင်ႇ ၼိူဝ်ႁူဝ် ပိူင်ဢိင်ၵလီ တီႈၶႃႈယဝ်ႉ။ Dhammaṃ pūjemi. ဩတိဃာ ဂုဏ်ဆောင် 6 ပါး တြႃးၵၢၼ်ၸဝ်ႈမျၢတ်ႈၼႆႉ ဒုက္ခကို ယွမ်း ၶူးဝႃးသေလႄႈ ပၢင်းတၢင်ႇ ၼိူဝ်ႁူဝ် ပိူင်ဢိင်ၵလီ တီႈၶႃႈယဝ်ႉ။ Saṅghaṃ pūjemi. ဩတိဃာ ဂုဏ်ဆောင် 9 ပါး အရိယ သမ္ဗောဓိသင်္ဃာ လူႁေႃးတပည့် พระเป็นเจ้า မျၢတ်ႈၼႆႉ ဒုက္ခကို ယွမ်း ၶူးဝႃးသေလႄႈ ပၢင်းတၢင်ႇ ၼိူဝ်ႁူဝ် ပိူင်ဢိင်ၵလီ တီႈၶႃႈယဝ်ႉ။ Okāsa, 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 kāyakammaṃ vacīkammaṃ manokammaṃ karohi so ဝႃႈၸႂ်ၵျၢမ်ႇပဵၼ်ၵၢမ်ႇ တုၸရိူၵ်ႈ ၶိူင်ႈမိူၵ်ႈလမ်းလင် မဝ်ႇၸၢင်ႇမဝ်ႇၸႅၼ်ႇ ဢပျႃႇသႅၼ်မဵဝ်း ၸိူဝ်းၼၼ်ႉ ဢၵျူဝ်းပုၼ်ႈတွၵ်ႇပေႇပၢင် ဢဝ်ႁၢႆယၢမ်းၼႆႉ တမ်ႈတီႈ ၽရရတၼႃႇ တရရတၼႃႇ သင်ႇၶရတၼႃႇ ၵႃႇတိရတၼႃႇ မျၢတ်ႈၸဝ်ႈသၢမ်ပိူင် ၸိူဝ်းၼၼ်ႉ ၶႃႈမႃးယမ်ၵူၵွမ်ႈႁူဝ်ၵူမ်ႈတေႃႇ ပူႇၸေႃႇၶူပ်ႇၵၢၼ်ဝၢၼ်ဝႆႈ ႁႂ်ႈလႆႈထူၼ်ႈထိုင် ပထမ တုတိယ တတိယ ပွၵ်ႈၼိုင်ႈ သွင်ပွၵ်ႈ သၢမ်ၽဝ်ႇ ၶူပ်ႇၶဝ်ႇ ယုၵ်ႉမိုဝ်းၶိူဝ်းတၢင်ႇတၼ်းၶႂၢင် သီႇသေႇ ဝၼ်ႇတေႇ ၼမေႃး ယွၼ်းၵၼ်ႇတေႃးဝႆႈတီႈၶႃႈယဝ်ႉ။ ၼင်ႇဢၼ်ၽွၼ်းလီ ဢၼ်ၶႃႈလႆႈမႃး ၵူမ်ႈၼႃႈယုၵ်ႉမိုဝ်းၶိူဝ်းတၢင်ႇတၼ်းၶႂၢင် သီႇသေႇ ဝၼ်ႇတေႇ ၼမေႃး ယွၼ်းၵၼ်ႇတေႃးဝႆႈၼႂ်း ၸၢတ်ႈလႂ်ပၢၼ်လႂ်သေၵေႃႈ ႁႂ်ႈလႆႈလွတ်ႈသၢင်ႈၵၢင်သေ ဢပႄႇသီႇပိူင် ၵၢပ်ႈသၢမ်ပိူင် ဢႅင်ႇၵၢတ်ႈပႅတ်ႇပိူင် ၶႅၼ်းလူင်ႁႃႈပိူင် ဝိပတ်ႉတိတြႃးသီႇပိူင် ပျႃႇသၼတြႃးပိူင် ၸိူဝ်းၼၼ်ႉသေလႄႈ တၼ်းလႃႇၸႃႇသုၸႃႇသဵင်ႈ ဝၼ်းလိူၼ်မိူဝ်းၼႃႈၼၼ်ႉ ႁႂ်ႈႁူပ်ႉလႆႈ သၼ်ႇတြႃး မၵ်ႉတြႃး ၽူဝ်ႇတြႃး ၼိပ်ႉပၢၼ်ႇတြႃးမျၢတ်ႈၼၼ်ႉသေၵမ်း လူၺ်ႈတီႈၶႃႈၼေႃႈ။ Acinteyya พระเป็นเจ้าႁဝ်းၼႆႉ တီႈၶႃႈၸမ်ႉ rūpavā ႁၢင်ႈၽၢင်တူၼ်တၢင်ႇတင်းသဵင်ႈလႄႈ ñāṇavā ၺၢၼ်ႇပၺ်ႇၺႃႇ ႁူႉႁၼ်ၽၢႆဝႆႉလႄႈ iddhimā ဢူးငဝ်းၸဝ်ႈႁဝ်း kelo ၼိူဝ်ပိူၼ်ႈလႄႈ muni bhagavā သင်လႆႈၸိုဝ်ႈဝႃႈ မုၼိ ၽၵဝႃႇ သုင်သုတ်းတီႈၶႃႈယဝ်ႉ။ Cetiyānaṃ dhātuceti dhammaceti paribhogaceti uddesaceti taṅkaceti သီႇၸဝ်ႈၸိူဝ်းၼၼ်ႉ vaṇṇagandha rasasampannaṃ ႁၢင်ႈၽၢင်ဢၢႆႁွမ် ဢရသႃႇ တႅမ်ႈပွမ်ပဵင်းလီလႄႈ pupphaṃ ဝႃႈ မွၵ်ႇလႄႈသင် udakaṃ ဝႃႈ ၼမ်ႉလႄႈသင် aggidipaṃ ဝႃႈ ၾႆးတဵၼ်းလႄႈသင် dema pūjema လူႇတၢၼ်းသဵင်ႈသဵင်ႈတီႈၶႃႈယဝ်ႉ။ Idaṃ me puññaṃ āsavakkhayāvahaṃ hotu. ၵုသူဝ်ႇတၢင်းလီတီႈၼႆႈ ႁႂ်ႈလႆႈႁွပ်ႇယွင်ႈႁဝ်းၶႃႈတင်းၸိူဝ်း သိူဝ်းမူတ်းၽႅဝ်ထိုင် တေႇဢၼႃႇသဝေႃး သီႇမႄႈ သဵင်ႈယုတ်းမူတ်းႁၢႆ တီႈဢမ်ႇလူႉဢမ်ႇတၢႆ ၼိပ်ႉပၢၼ်ႇၼၼ်ႉသေၵမ်း။ Idaṃ me puññaṃ maggaphalaниbbānassa paccayo hotu. ၵုသူဝ်ႇၼႃႇမုၼ်ၼၼ်ႉ ၵဝ်ၶႃႈလႆႈမႃးလူႇတၢၼ်းၼႆႉ ႁႂ်ႈလႆႈႁွတ်ႈထိုင် ၽူဝ်ႇၺၢၼ်ႇၼိပ်ႉပၢၼ်ႇ တီႈၵတ်းယဵၼ်သေၵမ်း လူၺ်ႈတီႈၶႃႈၼေႃႈ။ Buddhaguṇā ananto, dhammaguṇā ananto, saṅghaguṇā ananto, mātāpituguṇā ananto, ācariyaguṇā ananto, ime pañca guṇe ahaṃ vandāmi sabbadā. Vācā vāsāvilāsakā vācā cinteyyasaṃyuttaṃ, vande sāraguṇopetaṃ tena matulā vācakā. Rūpā rūpāvilāsakā rūpā cinteyyasaṃyuttaṃ, vande sāraguṇopetaṃ tena matulā rūpavā. Ñāṇā ñāṇāvilāsakā ñāṇā cinteyyasaṃyuttaṃ, vande sāraguṇopetaṃ tena matulā ñāṇavā. Iddhi iddhivilāsakā iddhi cinteyyasaṃyuttaṃ, vande sāraguṇopetaṃ tena matulā iddhimā. Evaṃ acintiyā buddhā buddhaguṇā acintiyā acintiye pasannānaṃ vipāko hoti acintiyo. Evaṃ acintiyā dhammā dhammaguṇā acintiyā acintiye pasannānaṃ vipāko hoti acintiyo. Evaṃ acintiyā saṅghā saṅghaguṇā acintiyā acintiye pasannānaṃ vipāko hoti acintiyo. Vayaṃ taṃ bārāmyānā bhagavā muniṃ ခါတုင်ၵႃႇဝၼ်းသူ ၵုင်ႇမုၼ်ထုၵဝ်ႈယိုင်ႈ ၼိုင်ႈ ႁပ်ႉၶူဝ်းတၼ်းထုၵ်ႉယႃႇ ၵိလေႇသႃႇမူတ်းဝၢႆး သွၼ်ၺိယထမ်ႇတြႃး ႁူးၵွႆးမႃးထၢင်ႇၸႅင်ႈ သၢမ် ၸဝ်ႈသႂ်လႅင်းဝိသႃႇ ၵျႃႉမျၢတ်ႈၼႃႇလီငၢမ်း သီႇ ၶေႃႈသိုၼ်ႈမျၢတ်ႈလီယေႃး သဝေႁေႃးမွၵ်ႇလွင်ႈ ႁႃႈ လေႃးၵၶူင်းသၢမ်ထႃႇ ၸဝ်ႈႁူးၼႃႇထိုင်ၸေ ႁူၵ်း သတ်ႉတဝႃႇ ၸဝ်ႈႁူၼ်း ၸဝ်ႈမေႃႇသူၼ်သင်ႇပွၼ်ႈ ၸဵတ်း ၽီၵူၼ်းသတ်ႉတဝႃႇ ၸဝ်ႈပဵၼ်သရႃႇသၢမ်မိူင်း ပႅတ်ႇ သတ်ႉၸမၼ်ႇတြႃး ၸဝ်ႈႁူးမႃးၸႅင်ႈသဵင်ႈ ၵဝ်ႈ ႁူၵ်းပႃးဢူးမုၼ်ယႂ်ႇ ၸဝ်ႈမီးမႂ်ႇသႂ်သၢၼ်း ၸိူင်ႉၼင်ႇၼႆမီးမႃး ၵုင်ႇၽြႃးထူၼ်ႈၵဝ်ႈ တူဝ်ၶႃႈယွၼ်းၵၼ်ႇတေႃးဝႆႈ ၵုင်ႇၸဝ်ႈငဝ်းၸဝ်ႈတီႈၼႆႈၶႃႈဢေႃႈ။ Vayaṃ taṃ dhāramyānā bhagavā ၶုၺ်ႁေႃး ၶႃႈတိုင်ႇၵႃႇဝၼ်းသူ ၵုင်ႇမုၼ်ထုႁူၵ်းယိူင်ႈ ၼိုင်ႈ ငဝ်ႈၵၢင်ပၢႆးမႅၼ်ႈမၢၼ်ႈ ထမ်းၵဝ်ႈတၢၼ်ႇ 10 ပႃး သွင် ဢရိယႃႇသိၼ်သၢၼ်း ၵဝ်ႈၼိပ်ႉပၢၼ်ႇထိုၵ်ႈၸႅင်ႈ သၢမ် ယၢမ်းၶၢဝ်းဢမ်ႇလိူၵ်ႈၶႃႈ ထိုင်မၢၼ်ႇယႃႇမုၼ်ၵျူဝ်း သီႇ မႃႇၽူဝ်ႇတြႃးထမ်း ႁွင်ႉလမ်းလမ်းမုင်ႈယဵမ်ႈ ႁႃႈ သပ်းသႂ်ၶႃႈသၢင်ႈမၢၼ်ႇ ထိုင်ၼိပ်ႉပၢၼ်ႇလီငၢမ်း ႁူၵ်း ၽူႈႁူၼ်ႈၼႃႈၽႂ်မၼ်း ၶမ်ႈၼႃႈဝၼ်းသၢမ်ပုၺ်ႈ ႁူၵ်းပိူင်ၼႂ်းမီးမၢၼ်ႇ ၵုင်ႇထိုၵ်ႈတၢၼ်ႇပဵၼ်မႃး တူဝ်ၶႃႈၶူဝ်းဝႆႈၸဝ်ႈလၢႆၶႃႈ ၵၼ်ႇတေႃးတြႃးၸဝ်ႈၶဝ် Vayaṃ sammuti လႄႈ ဢရိယႃႇၸဝ်ႈမျၢတ်ႈၼႃႇသိၼိူင်း ၶႃႈတိုင်ႇၵႃႇဝၼ်းသူ ၵုင်ႇမုၼ်ထုၵဝ်ႈယိူင်ႈ ၼိုင်ႈ တၢင်းလီၶိုင်ၵၢင်မၢၼ်ႇ ၵျၢင်ႉထိုၵ်ႈတၢၼ်ႇလီငၢမ်း သွင် သႂ်ႇတူဝ်ဢိၵ်ႇပႃးသူ ပႂ်ႉထိင်းၵေႃႉမၢၼ်ႇသိုဝ်ႈ သၢမ် ထိုၵ်ႈထိုင်မိူင်းၼိပ်ႉပၢၼ်ႇ တိုဝ်းၵမ်မၢၼ်ႇလီၸွမ်း သီႇ ၽီသၢင်ဢိၵ်ႇၵူၼ်းမဵဝ်း ထဝ်ႈယမ်ၵူၵ်းယၢင်ႈမျၢတ်ႈ ႁႃႈ သမ်ႉၵႆႈတဝ်ႈမႃးလူႇ ႁပ်ႉထိုၵ်ႈယူႇတဵမ်တၢၼ်း ႁူၵ်း ၶႅၵ်ႇၵႆၵဝ်ႈယိူင်းငၢၼ်း ၵႃႈၶူဝ်းတၢၼ်းထိုၵ်ႈသဵင်ႈ ၸဵတ်း ၽူႈမွင်းၵျေႃးထူၼ်ႈသုမ်ႇ ထဝ်ႈယမ်ယုမ်ႇတၢၼ်းယေႃး แปด ผู้ใคร่ไร้มนต์สาร ยกมือหวั่นไหวเถิบ เก้า กาลีพระแสดหมาน ตี้เปิ้นหวานกวมลอง เซิ่งหนังในมีมา กุ่งหลายปาทนเก้า ตัวข้าย้อนกั๋นต่อไหว้ กุ่งเจ้าเงาเศร้าตี้ในเขา Saraddhaṃ sasenaṃ sabandhuṃ narintaṃ parettānubhāvo sattā rakkhatūti. Pharitvāna mettaṃ samettā bhadantā avikkhittacittā parittaṃ bhaṇantu. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane ārāmavatthumhi khette bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Namo me sabbabuddhānaṃ dvattiṃsavaralakkhaṇo. Taṇhaṅkaro mahāvīro medhaṅkaro mahāyaso saraṇaṅkaro lokahito dīpaṅkaro jutindharo koṇḍañño janapāmokkho maṅgalo purisāsabho sumano sumano dhīro revato rativaḍḍhano sobhito guṇasampanno anomadassī januttamo padumo lokapajjoto nārado varasārathī padumuttaro sattasāro sumedho aggapuggalo sujāto sabbalokaggo piyadassī narāsabho atthadassī kāruṇiko dhammadassī tamonudo siddhattho asamo loke tisso ca vadataṃ varo phusso ca varado buddho vipassī ca anūpamo sikhī sabbahito sattānaṃ vessabhū sukhadāyako kakusandho satthavāho koṇāgamano raṇañjaho kassapo sirisampanno gotamo sakyapuṅgavo. Aṭṭhavīsati saṅkhātā ime buddhā mahiddhikā karuṇāguṇasampannā sabbalokavibhūsitā. Ete dasabalā buddhā uttamā aggapuggalā, tepi saṅghaguṇā āsuṃ, ṭhitī ye amataṃ padaṃ. Ete buddhā maṅgalā honti sabbadā. Aṭṭhavīsatime buddhe ahaṃ vandāmi sabbadā. Tesaṃ ñāṇena sīlena khantimettābalena ca, tepi no anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Aṭṭhavīsatime buddhe yo naro saraṇaṃ gato, kappāni satasahassāni duggatiṃ so na gacchati. Aṭṭhavīsati buddhaparittaṃ. Sambuddhe aṭṭhavīsañca dvādasañca sahassake pañcasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe pañcapaññāsañca catuvīsatisahassake dasasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe navuttarasate aṭṭhacattāḷīsasahassake vīsatisatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Namo arahato sammāsambuddhassa mahesino. Namo uttamadhammassa svākkhātasseva tenidha. Namo mahāsaṅghassāpi visuddhasīladiṭṭhino. Namo omātyāraddhassa ratanattayassa sādhukaṃ. Namo omakātītassa tassa vatthuttayassapi. Namokārappabhāvena vigacchantu upaddavā. Namokārānubhāvena suvatthi hotu sabbadā. Namokārassa tejena vidhimhi homi tejavā. Sāsanassa ca lokassa vuḍḍhī bhavatu sabbadā. Sāsanampi ca lokañca devā rakkhantu sabbadā. Saddhiṃ hontu sukhī sabbe parivārehi attano. Anīghā sumanā hontu saha sabbehi ñātibhi. Rājato vā corato vā manussato vā amanussato vā aggito vā udakato vā pisācato vā khāṇukato vā kaṇṭakato vā nakkhattato vā janapadarogato vā asaddhammato vā asandiṭṭhito vā asappurisato vā caṇḍahatthiassamigagoṇakukkuraahivicchikamaṇisappadīpi acchataracchasūkaramahiṃsayakkharakkhasādīhi nānābhayato vā nānārogato vā nānāupaddavato vā ārakkhaṃ gaṇhantu. Paṇidhānato paṭṭhāya tathāgatassa dasa pāramiyo dasa upapāramiyo dasa paramatthapāramiyo pañca mahāpariccāge tisso cariyā pacchimabbhave gabbhāvakkantiṃ jātiṃ abhinikkhamanaṃ padhānacariyaṃ bodhipallaṅke māravijayaṃ sabbaññutañāṇappaṭivedhaṃ nava lokuttaradhammeti sabbepime buddhaguṇe āvajjitvā vesāliyā tīsu pākārantaresu tiyāmarattiṃ parittaṃ karonto viya kāruññacittaṃ upaṭṭhapetvā koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā yassāṇaṃ paṭiggaṇhanti yañca vesāliyā pure rogāmanussadubbhikkhasambhūtaṃ tividhaṃ bhayaṃ khippamantaradhāpesi parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā pūjā ca pūjanīyānaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā attasammāpaṇidhi ca etammaṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito subhāsitā ca yā vācā etammaṅgalamuttamaṃ. Mātāpituupaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho anākulā ca kammantā etammaṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho anavajjāni kammāni etammaṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saññamo appamādo ca dhammesu etammaṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā kālena dhammassavanaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānañca Kālena dhammasākacchā etammaṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ nibbānassa sākkhikiriyā ca etammaṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati asokaṃ virajaṃ khemaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā sabbattha sotthiṃ gacchanti tantesaṃ maṅgalamuttamanti. Mahāmaṅgalasuttaṃ. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ sakyamunī samāhito na tena dhammena samatthi kiñci idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yambuddhaseṭṭho parivaṇṇayī samādhimānantarikaññamāhu samādhinā tena samo na vijjati idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā etesu dinnāni mahapphalāni idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena nikkāmino gotamasāsanamhi te pattipattā amataṃ vigayha laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ virattacittāyatike bhavasmiṃ te khīṇabījā aviruḷhichandā nibbanti dhīrā yathāyampadīpo idampi saṅghe paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī santussako ca appakicco ca sallahukavutti santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesu ananugiddho. Na ca khuddaṃ samācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Ci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vā anavasesā dīghā vā ye mahantā vā majjhimā rassakā aṇukathūlā diṭṭhā vā ye ca adiṭṭhā ye ca dūre vasanti avidūre bhūtā vā sambhavesī vā sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci naṃ kiñci byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttaṃ āyusā ekamanurakkhe evampi sabbabhūtesu mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasambhāvaye aparimāṇaṃ uddhaṃ tiriyañca asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā sayāno vā yāvatassa vigatamiddho etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāraṃ idhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Karaṇīyamettasuttaṃ. Virūpakkhehi me mettaṃ mettaṃ erāpathehi me ca byārosanāhi me mettaṃ mettaṃ kaṇhakuthamakkehi ca apādakehi me mettaṃ mettaṃ dipādakehi me catuppadehi me mettaṃ mettaṃ bahuppadehi me. Mā maṃ apādako hiṃsi mā maṃ hiṃsi dipādako mā maṃ catuppado hiṃsi mā maṃ hiṃsi bahuppado. Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā ca kevalā sabbe bhadrāni passantu mā kiñci pāpamāgamā. Appamāṇo buddho appamāṇo dhammo appamāṇo saṅgho pamāṇavantāni sabbāni ahi vicchikā satapadī uṇṇānābhī sarabū mūsikā. Katā me rakkhā kataṃ me parittaṃ paṭikkamantu bhūtāni. Svāhā. Namo bhagavato namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Udetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ. Tayajja guttā viharemu divasaṃ ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme Nissaṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā namo vimuttānaṃ. Darati esanā apetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ. Tayajja guttā viharemu rattiṃ ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro vāsamakappayīti. Atthi loke sīlaguṇo saccaṃ socayantuttayā tena saccena kāhāmi saccakiriyamanuttaraṃ. Āvajjitvā dhammabalaṃ saritvā pubbake jine saccabalamavassāya saccakiriyamakāsahaṃ. Santi pakkhā apattanā santi pādā avañcanā mātā pitā ca nikkhantā jātaveda paṭikkama. Saha sacce kate mayhaṃ mahāpajjalito sikhī vajjesi karīsāni udakaṃ patvā yathā sikhī saccena me samo natthi esā me saccabalamīti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Bāhuṃ sahassamabhinimmitasāvudhantaṃ girimekhalaṃ uditaghorasasenamāraṃ dānādidhammavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu me jayamaṅgalāni. Mārātirekamabhiyujjhitasabbarattiṃ ggamaggamaddayakkhaṃ khantīsudantavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu me jayamaṅgalāni. Nāḷāgiriṃ gajavaraṃ atimattabhūtaṃ dāvaggicakkamasanīva sudāruṇantaṃ mettambusekavidhinā jitavā munindo jayamaṅgalāni. Ukkhittakhaggamatihatthasudāruṇantaṃ dhāvantiyojanapathaṅgulimālavantaṃ iddhībhisaṅkhatamano jitavā munindo bhavatu me jayamaṅgalāni. Katvāna kaṭṭhamudaraṃ iva gabbhinīyā ciñcāya duṭṭhavacanaṃ janakāyamajjhe santena somavidhinā jitavā munindo bhavatu me jayamaṅgalāni. Saccaṃ vihāya matisaccakavādaketuṃ vādābhiropitamanaṃ atiandhabhūtaṃ paññāpadīpajalito munindo tantejasā bhavatu me jayamaṅgalāni. Anandabhujagaṃ vibudhaṃ mahiddhiṃ puttena therabhujagena damāpayanto iddhūpadesavidhinā jitavā munindo bhavatu me jayamaṅgalāni. Duggāhadiṭṭhibhujagena sudaṭṭhahatthaṃ brahmaṃ visuddhijutimiddhibakābhidhānaṃ ñāṇāgadena vidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu me jayamaṅgalāni. Etāpi buddhajayamaṅgalaaṭṭhagāthā dinadine sarate matandī hitvānanekavividhāni cupaddavāni mokkhaṃ sukhaṃ adhigameyya naro sapañño. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Hiriottappasampannā sukkadhammasamāhitā, santo sappurisā loke devadhammāti vuccare. Santi pakkhā apattanā, santi pādā avañcanā, mātā pitā ca nikkhantā, jātaveda paṭikkama. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, buddhānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, dussupinaṃ akantaṃ, dhammānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho akantaṃ, saṅghānubhāvena vināsamentu. Sakkatvā buddharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ, hitaṃ devamanussānaṃ buddhatejena sotthinā, nassantupaddavā sabbe dukkhā vūpasamentu me. Sakkatvā pariḷāhūpasamanaṃ dhammatejena sotthinā, nassantupaddavā sabbe bhayā vūpasamentu me. Sakkatvā saṅgharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ, āhuneyyaṃ pāhuneyyaṃ saṅghatejena sotthinā, nassantupaddavā sabbe rogā vūpasamentu me. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu, ratanaṃ buddhasamaṃ natthi, tasmā sotthī bhavantu me. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu, ratanaṃ dhammasamaṃ natthi, tasmā sotthī bhavantu me. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu, ratanaṃ saṅghasamaṃ natthi, tasmā sotthī bhavantu me. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto, nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā, tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassa. Bojjhaṅgo dhammānaṃ vicayo tathā viriyampīti passaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā saṃvattanti nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ ditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ maggāhatakilesānuppattidhammataṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Siridhitimatitejojayasiddhimahiddhimahāguṇāparimitapuññādhikārassa sabbantarāyanivāraṇasamatthassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa dvattiṃsamahāpurisalakkhaṇānubhāvena asītyānubyañjanā aṭṭhuttarasatamaṅgalānubhāvena chabbaṇṇaraṃsiyānubhāvena ketumālānubhāvena dasapāramitānubhāvena dasaupapāramitānubhāvena dasaparamatthapāramitānubhāvena sīlasamādhipaññānubhāvena buddhānubhāvena dhammānubhāvena saṅghā nubhāvena iddhānubhāvena balānubhāvena ñeyyadhammānubhāvena caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena navalokuttaradhammā aṭṭhaṅgikamaggānubhāvena aṭṭhasamāpattiyānubhāvena chaḷabhiññānubhāvena catusaccañāṇānubhāvena dasabalañāṇānubhāvena sabbaññutañāṇānubhāvena mettakaruṇā Upekkhānubhāvena sabbaparittānubhāvena ratanattayasaraṇānubhāvena mayhaṃ sabbarogā sokūpaddavā dukkhā domanassupāyāsā vinassantu, sabbaantarāyāpi vinassantu, sabbasaṅkappā mayhaṃ samijjhantu, dīghāyutā mayhaṃ hontu, satavassajīvena samaṅgiko hotu sabbadā. Ākāsapabbatavanabhūmigaṅgāmahāsamuddā ārakkhakā devatā sadā me anurakkhantu. Nakkhattayakkhabhūtānaṃ pāpaggahanivāraṇā parittassānubhāvena hantvā upaddave. Nakkhattayakkhabhūtānaṃ pāpaggahanivāraṇā parittassānubhāvena hantvā tesaṃ upaddave. Nakkhattayakkhabhūtānaṃ pāpaggahanivāraṇā parittassānubhāvena hantvā tesaṃ upaddave. Jayāsanāgatā buddhā jetvā māraṃ savāhanaṃ, catusaccāmatarasaṃ ye piviṃsu narāsabhā. Taṇhaṅkarādayo buddhā aṭṭhavīsati nāyakā, sabbe patiṭṭhitā mayhaṃ matthake te munissarā. Sīse patiṭṭhito mayhaṃ buddho dhammo dvilocane, saṅgho patiṭṭhito mayhaṃ ure sabbaguṇākaro. Hadaye sāriputto ca dakkhiṇe, koṇḍañño piṭṭhibhāgasmiṃ moggallāno ca vāmake. Dakkhiṇe savane mayhaṃ āsuṃ ānandarāhulā, kassapo ca mahānāmo ubhāsuṃ vāmasotake. Kesante piṭṭhibhāgasmiṃ suriyo va pabhaṅkaro, sobhito munipuṅgavo. Kumārakassapo thero mahesī cittavādako, so mayhaṃ vadane niccaṃ patiṭṭhāsi guṇākaro. Puṇṇo aṅgulimālo ca upālī nandasīvalī, ime pañca mahātherā ka mama. Sesāsīti mahātherā jitavantā jinorasā, jalantā sīlatejena aṅgamaṅgesu saṇṭhitā. Jinānānaṃ purato āsi dakkhiṇe mettasuttakaṃ, dhajaggaṃ pacchato āsi vāme aṅgulimālakaṃ. Parittañca āṭānāṭiyasuttakaṃ, ākāse chadanaṃ āsi sesā pākārasaṇṭhitā. Jinānānaṃ balasaṃyutte dhammapākāralaṅkate, vasato me sakiccena sammāsambuddhapañjare. Tijjhattā paviriccātupaddavā, asesā vinayaṃ yantu anantaguṇatejasā. Jinapañjaramajjhamhi viharantaṃ mahītale, sadā pālentu maṃ sabbe te mahāpurisāsabhā. Iccevamekato rakkho buddhānubhāvena jitupaddavo, dhammānubhāvena jitārisaṅgho, saṅghānubhāvena jitantarāyo, carāmi dhammānubhāvapālitoti. Jayapañjarapannarasagāthā niṭṭhitā. Addeva esa vijayo dhammo loke anuttaro, sabbasattahitatthāya taṃ tvaṃ gaṇhāhi devate. Parivajje rājadaṇḍe amanussehi pāvake, byagghe nāge vise bhūte maraṇena ca, sabbasmā maraṇā mutto ṭhapetvā kālamāritaṃ. Tasseva ānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Suddhasīlaṃ samādāya dhammaṃ sucaritaṃ care, bhāvena hotu devo sukhī sadā. Likkhitaṃ cintitaṃ pūjaṃ dhāraṇaṃ vācanaṃ garuṃ, paresaṃ desanaṃ maṇḍanāya vibhūsanāya, yāvadeva imassa kāyassa ṭhitiyā yāpanāya vihiṃsuparatiyā brahmacariyānuggahāya. Iti purāṇañca vedanaṃ kaṅkhāmi navañca vedanaṃ na uppādessāmi. Yātrā ca me bhavissati anavajjatā ca phāsuvihāro cāti. Paṭisaṅkhā yoniso senāsanaṃ paṭisevāmi. Yāvadeva sītassa paṭighātāya, uṇhassa paṭighātāya, ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya, yāvadeva utuparissayavinodanaṃ paṭisallānārāmatthaṃ. Paṭisaṅkhā yoniso gilānapaccayā bhesajjaparikkhāraṃ paṭisevāmi. Yāvadeva uppannānaṃ veyyābādhikānaṃ vedanānaṃ paṭighātāya, abyāpajjhaparamatāyāti. หนังกาเขาข้าไหลมาเถิงเองสังฆานเขาซ้อมผักซ้อมหอมเลยที่นอนที่อยู่กุกยองบองลองยายาปาเสสีเปิงเสนายแก่นละเขินเล่นมนต์เฮเสเกยเย้าหยอกกันหาอันเนอนัง หางลีปิตุเสละเขาข้ากินสุง ำ จึงได้ซึ่งมัน ก็เปื้อข้าทักษิณเปิงนรกกันดาร กายาหังลงในเพ่งเพ่งกันอยู่ง่ายเศร้าลมอำเมื่ออำนวนหื้อบ่สักยาวยืนวันเกินเนตรการปริยัติปฏิบัติอันลีลายสอนลีลายวนกายสมถะวิปัสสนา อรหันตราเสนั้นเสลาสังอันเปิงเองกินสุงขายาว Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Udasinā bhagavā อวิสสะกังยังแล พระเป็นเจ้าดีกา อันเป็นตัวสังรูปนามขันธาสะพอดาราเสในลูกดันเสียงเสียงดีกายาว อันเป็นเกิดแก่เสพตายกะโมฆะภาวะกะดิโตกะ อวิสสะกะ โอกาสิเมเสใน หากหลายปนหล่อเสกำเตอพันดังลีแล การสมถะวิปัสสนาภาวนาดาราเสในเก้าขา ย้อนนั่งย้อนทำย้อนเอาคณิกสมาธิ อุปสรสมาธิ อัปปนาสมาธิ วิปัสสนาญาณ หากหลายเกิดขึ้นในขันธาตุเก้าขา เก้าขาเดลัยไว้สติ ดีลมเข้าลมออก สามบอกสิบบอก ปากบอกเฮงบอก ลองรวยอำลืมตัวลืมเคียงดีขาโน Udāsīnā bhagavā วิสา หัวชายเงา เมืองนางวิมาลา พระเป็นเจ้าเฮาตี้ข้า อันเก้าข้าไล่มานั่งสมถะวิปัสสนาธรณี อันเป็นเกิดแก่เจ็บตาย ชาติ ชรา พยาธิ มรณะ ถีนมิทธะ อุทธัจจะ กุกกุจจะ ทิฏฐิ วิจิกิจฉา ตัณหา โทสะ โมหะ อวิชชา เสนา อันเก้าข้า เสียวปนหล่อเสกำ เสพันดังดีแล การสมถะวิปัสสนาธรณี อันเก้าข้า ฮอดเถิงมรรคญาณ ผลญาณ นิพพานตี้กัดเย็น เสกำโดยตี้ข้า กุศลดังดี เก้าข้าเสนย ดังมาแม่งฮอดบันเทิง พ่อแม่มาตาปิตา อาจาริยา ญาติกา มหาราชา อุบาสกา อุบาสิกา ชายหญิง และสัพเพสัตตา สัตวา ตังสิ้นตังดวง ในฝูงฟ้า 31 คนใน หื้อได้เพ่งเพ่งกัน ตังข้าเฮาข้า เสกำโดยตี้ข้าน้อ สาธุ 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 เก้าข้าในละคำวันนา ตุเจ้าสื่อสาร พยานสร้างล้าง ไม่เสกาง ลวดตังลงทุกขัง บ่แมวละคำวันนา ตุเจ้าสื่อสาร พยานสร้างล้าง ไม่เสกาง ลวดตังลงทุกขัง ข้าน้องเฮาข้าละคำวันนา ตุเจ้าสื่อสาร พยานสร้างล้าง ไม่เสกาง ลวดตังลงทุกขัง สระเฮาข้าละคำวันนา ตุเจ้าสื่อสาร พยานสร้างล้าง ไม่เสกาง ลวดตังลงทุกขัง ผีบ้าจองเอาละคำวันนา ตุเจ้าสื่อสาร พยานสร้างล้าง ไม่เสกาง ลวดตังลงทุกขัง คุณดาวน์โหลดแห่หมู่แล้วหรือยัง ถ้ายังไม่ได้โหลด ขอแนะนำให้โหลดตอนนี้เลย ตุเจ้าสื่อสาร พยานสร้างล้าง ไม่เสกาง ลวดตังลงทุกขัง สัตวาตังเสียงละคำวันนา ตุเจ้าสื่อสาร พยานสร้างล้าง ไม่เสกาง ลวดตังลงทุกขัง ตัวมีสะตังเสียงละคำวันนา ตุเจ้าสื่อสาร พยานสร้างล้าง ไม่เสกาง ลวดตังลงทุกขัง ตัวทางแจ้งตังเสียงละคำวันนา ตุเจ้าสื่อสาร พยานสร้างล้าง ไม่เสกาง ลวดตังลงทุกขัง ปุคคลตังเสียงละคำวันนา ตุเจ้าสื่อสาร พยานสร้างล้าง ไม่เสกาง ลวดตังลงทุกขัง โดมีขันธาตังเสียงละคำวันนา ตุเจ้าสื่อสาร พยานสร้างล้าง ไม่เสกาง ลวดตังลงทุกขัง ผู้หญิงตังเสียงละคำวันนา ตุเจ้าสื่อสาร พยานสร้างล้าง ไม่เสกาง ลวดตังลงทุกขัง ผู้ชายตังเสียงละคำวันนา ตุเจ้าสื่อสาร พยานสร้างล้าง ไม่เสกาง ลวดตังลงทุกขัง อริยะตังเสียงละคำวันนา ตุเจ้าสื่อสาร พยานสร้างล้าง ไม่เสกาง ลวดตังลงทุกขัง ปุถุชนตังเสียงละคำวันนา ตุเจ้าสื่อสาร พยานสร้างล้าง ไม่เสกาง ลวดตังลงทุกขัง ผีตังเสียงละคำวันนา ตุเจ้าสื่อสาร ၽေးယၢၼ်သၢင်းလၢင်း မႆႈၸႂ်ၵၢင်း လွတ်ႈတၢင်းလွင်ႈတုၵ်ႉၶ။ ၵူၼ်းတင်းသဵင်ႈလႄႈ ၶမ်းဝၼ်းၼႂ်း တူႇၸႂ်သိူဝ်းသႃႇ ၽေးယၢၼ်သၢင်းလၢင်း မႆႈၸႂ်ၵၢင်း လွတ်ႈတၢင်းလွင်ႈတုၵ်ႉၶ။ ဝိနိပႃႇတိၵႃႇ ဢသုရႃႇ တင်းသဵင်ႈလႄႈ ၶမ်းဝၼ်းၼႂ်း တူႇၸႂ်သိူဝ်းသႃႇ ၽေးယၢၼ်သၢင်းလၢင်း မႆႈၸႂ်ၵၢင်း လွတ်ႈတၢင်းလွင်ႈတုၵ်ႉၶ။ ၼင်ႇၵႃႇဝႃႈမႃး ၵူႈလၢႆပႃး ထုင်ႉၺႃးၵေႃႈမဵတ်ႉတႃႇ ႁဝ်းၶႃႈၼင်ႇၵၢၼ် လႆႈသူင်ႇပၼ် ႁႂ်ႈဢၼ်လီတူဝ်ၵႂႃႇ ႁဝ်းတင်းသိူဝ်း မူၼ်ႈသိူဝ်း ႁွတ်ႈမိူဝ်းၼိပ်ႉပုတႃႇ။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Acinteyya พระเป๋นเจ้าเฮาใน တီႈၶႃႈၸမ်ႉ ရူပဝႃႇ ႁွင်ႈၽၢင်တူၼ်တၢင်ႇ တင်းသဵင်ႈလႄႈ ၺႃႇၼဝႃႇ ၺၢၼ်ႇပၺ်ႇၺႃႇ ႁူႉဢၼ်ၽၢႆႇဝႆႉလႄႈ อิทธิมา ႁူႉငဝ်းၸဝ်ႈႁဝ်း ၵႄႇလိူဝ်ၼိူဝ်ပိူၼ်ႈလႃႈ มุni bhagavā ၸင်ႇလႆႈၸိုဝ်ႈဝႃႈ มุni bhagavā သုင်သုတ်း dīghāyu cetiyaṃ dhātuceti dhammaceti paribhogaceti uddesaceti taṅkaceti သီႇၸဝ်ႈၸိူဝ်းၼၼ်ႉ vaṇṇagandharasasampannaṃ ႁၢင်ႈၽၢင်ငၢႆးႁွမ် ဢရသ တဵမ်ပွမ်ပဵင်းလီလႄႈ piṇḍapātaṃ ဝႃႈ ၶဝ်ႈသွမ်းလႄႈသင် pupphaṃ ဝႃႈ မွၵ်ႇလႄႈသင် udakaṃ ဝႃႈ ၼမ်ႉလႄႈသင် aggidipaṃ ဝႃႈ ၾႆးတဵၼ်းလႄႈသင် dema pūjema လူႇတၢၼ်းသဵင်ႈသဵင်ႈ dīghāyu idaṃ me puññaṃ āsavakkhayāvahaṃ hotu. ၵုသူဝ်ႇတၢင်းလီတီႈၼႆႈ ႁႂ်ႈလႆႈႁွပ်ႇယွင်ႈႁဝ်းၶႃႈတင်းၸိူဝ်း ၸိူဝ်းမိူဝ်းၽႅဝ်ထိုင် တီႈဢၼႃႇသဝေႃး သီႇမႄႈ သဵင်ႈယူၼ်းမူတ်းႁၢႆ တီႈဢမ်ႇလူႉဢမ်ႇတၢႆ nibbānaṃ sekkhāmidaṃ me puññaṃ maggaphalaниbbānassa paccayo hotu. ၵုသူဝ်ႇၼမ်ႉမုၼ်ၼၼ်ႉ ၵဝ်ၶႃႈလႆႈမႃးလူႇတၢၼ်းၼႆႉ ႁႂ်ႈလႆႈႁွတ်ႈထိုင် မၵ်ႉၺၢၼ်ႇၽူဝ်ႇၺၢၼ်ႇ ၼိပ်ႉပၢၼ်ႇ တီႈၵတ်းယဵၼ်သေၵမ်း လူၺ်ႈတီႈၶႃႈၼေႃႈ။ Iminā puññakammena လူၺ်ႈတေႇၸ ၵုသူဝ်ႇၼမ်ႉမုၼ်ၼၼ်ႉ ၵဝ်ၶႃႈလႆႈမႃးယုမ်ႇယမ်ၼပ်ႉထိုဝ် လႆႈလူႇၶဝ်ႈမွၵ်ႇၼမ်ႉၾႆးတဵၼ်း ၸၵႂႃႇတင်းသဵင်ႈ ၸိူဝ်းၼႆႉ ႁႂ်ႈလႆႈၵမ်ႉၸူး ပေႃႈမႄႈ ဢၸရိယ ၺႃႇတိၵႃႇ ႁူမ်ႈလူၺ်ႈ တေႇဝႃႇ မိူင်းၽီ ဢွၵ်ႇပၢင် မိူင်းသၢင် သဝ်းၵုင်း လူင်းမႃးတေႃႇတိူဝ်း သိူဝ်ၶေႃး တဝီႇၸိ နိရယ ငရၢႆး တိရစ္ဆာန် ပဵတႃႇ ဢသုရၵေႇ တေႇဢဝ်မိူင်းၵူၼ်း လေႃးမွပ်ႈသုတ်းၵွပ်ႇ ၸၵ်ႉၵဝႃႇလ ဢၼၼ်ႇတၸၵ်ႉၵဝႃႇလ သတ်ႉတဝႃႇ တူဝ်ဢၼ်တူၵ်းတီႈၸၵ်းၵေႃႈ ႁႂ်ႈၶၢႆႉဢႃးတီႈလီ၊ တူၵ်းတီႈၶိၵေႃႈ ႁႂ်ႈၶၢႆႉဢႃးတီႈမျၢတ်ႈ၊ ယႃႇၵၢတ်ႈယႃႇၵၢၼ်း လူၺ်ႈတၢင်းလီ ၵုသူဝ်ႇၼမ်ႉမုၼ်ၼၼ်ႉ ၵဝ်ၶႃႈလႆႈမႃးယိူင်းဢၢၼ်း လူႇတၢၼ်းၵႂႃႇယဝ်ႉၼႆ ႁႂ်ႈလႆႈၵမ်ႉၵႅမ်ထႅမ်ၸွႆႈသူၸဝ်ႈ ႁဝ်းၶႃႈ ႁႂ်ႈလႆႈႁွတ်ႈထိုင် မၵ်ႉသီႇၽူဝ်ႇ สี นิพพานัง sabbaṃ มันทั้งสิ้น เสกำโดยดีข้าน้อย สาธุ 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 Imaṃ dānakammaṃ nibbānapaccayo hotu no niccaṃ. Imaṃ sīlakammaṃ nibbānapaccayo hotu no niccaṃ. Imaṃ bhāvanākammaṃ nibbānapaccayo hotu no niccaṃ. Yaṃ kiñci kusalaṃ katabbaṃ kammaṃ sabbehi katehi kataṃ puññaṃ no anumodantu suṇantu bhonto ye devā asmiṃ ṭhāne adhigatā dīghāyukā sadā hontu sabbasattā sukhī attānaṃ pariharantu. Mātā pitā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe ñātikā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe aññātikā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe pisā sabbe yakkhā sabbe petā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe nakkhattā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe devā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe ācariyupajjhāyā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbasampattīnaṃ samijjhantu vo. Vandāmi buddhaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi dhammaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi saṅghaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi garuupajjhāyācariye sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi kammaṭṭhānaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi ārāme baddhasīmāyaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi cetiyaṃ sabbaṃ sabbaṭṭhānesu patiṭṭhitaṃ sarīradhātu mahābodhiṃ buddharūpaṃ sakalaṃ sadā nāgaloke devaloke brahmaloke jambudīpe laṅkādīpe sarīradhātuyo kesadhātuyo arahantadhātuyo cetiyaṃ gandhakuṭiṃ caturāsītisahasse dhammakkhandhe sabbesaṃ pādacetiyaṃ ahaṃ vandāmi sabbaso. Vandāmi bhante sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante. Mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ, sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ. Sādhu sādhu anumodāmi. Okāsa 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 kāyakamma vacīkamma manokamma สามอย่าง โย ไล่เอาเปิงผิดกว่า เขากาย้อนไล่ไว้ลูกผู้สอกันโดยพระเป็นเจ้า ตรัสต่อเจ้า สังฆะต่อเจ้า ดีกาโน ลองอันกุศลดังดีดีในหาลายข้าเจ้า อันรุ่มน้ำเป็นลูกขันเจ้าเสียและหาลายเสียวเสียวเถิงนิพพานกัดกัดเย็นเย็นดีอำเป็นอำลุกอำตายนานขันขันพาพาเสกำรวยดีข้าน้อ สาธุ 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 Okāsa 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 รัตนแก้วมีสามปา ในกำตราสามเยิง โกไลเปิงผิดกว่า อาธรรมาสักเยิง เครื่องในให้หมดจาก တူ ข้าสังคมหวังผู้ไหว้ หื้อได้ถ้วนสามถ้า วันตนาก้มยก ย้อนกั๋นต่อไว้ดีเข้า Sabbabuddhānubhāvena sabbadhammānubhāvena sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te.